Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, nikua ni ka16 ni siga. Ia. Ni vula oqo o Okositeba, na yabaki 2025. E au Mika Qalobula. Io, makare sekaseka qo. E vaka me tatao tale keri rogo dua na vula vuya, e na mixed vegetable. E na dau tukuna o tavale qo Sepa mai Taveuni. Sa vula cei qo, qo sa vula Okositeba. Okotova, Sepiteba, Sepiteba, Okotova, mix taki rau vata, Okositeba. Io, Noveba ne Diseba? No December. E qo de Miss Kaka, e vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Dua tale na yakavi ni qaravi tavi. Right, mai, no. Mai. E vei o nomu partner, o turaga tani, drau veitalanoataka. Sega, o Ciku e tukuni toka ni lai, me lai tara nona laiseni. O sa na rawa beka, e? Me se tara cake tiko na ono. Ha? Na LT sogo na va? Ia, sa tara rawa. Rawa, rawa ga. Ha? O Ciku qori. Sergio. Ia, baleta ni levu tu na connection, e? Kena ibalebale ko sa na draiva tiko na bogi. Na vakabula tiko yani vei Samu Turaga Tani, na draiva ni motoka vakadomobula rivariva mai Raiwaqa na OL, se macala cava na kena naba, 000. Vakabula tiko yani kena 00 qori na udolu. Ha? Sega tale na P. Oi. Sega na P. Io. Cava ga? Full, full vakadua. Ko tara ga na nona motoka vaqo, a biu sara ga na R. O keda qo, keda qo, na nomu license sara vaqo, volai mai kina vaqo, provincial, se learner's permit. Ko na nona ka, ko e sega tale dua tale na group, ko sa volai ga mai kina. Call of Duty. Full. Ui, full. Full ga vata na kena itaba, ko sa ga. Vakabula tiko yani vei turaga tani, qo na back door sara ga qo, koya i Samu kerekere, kevaka iko muria na katuba leqa kua. Baleta levu na vakacalaka vei kemudrau na turaga sa yaco tiko, au veivakamasuti, tu veivakamasuti vei ira na lewe ni vanua. Io. Mera muria na gaunisala dodonu, kevaka era vinakata na nodra laiseni. Io. E tiko na kena gaunisala, vuli draiva. Vaka i tumbuna qo, koya muria sara tu ga vamalua na kena gaunisala. Io. Tekivu na 2017. Se qai ga qo. A moce. Io. Cakava na nona learner's permit. Na vakaluti gauna. Expire 2018. Io, kemudou na turaga, au sarava tiko mai na nomudou Dredre Ga Mo Cegu na noa. Au vakaraica tiko mai na, sa na gunu yaqona dou vakayacora na siga ya. Qai vei? Qo o ratou tadi. O, na lotu levu na macawa sa oti. Io, o ratou. Na nona buli lowaki. Io. Au qai raica o ratou dua tiko na ratou soqosoqo. Oi. Na Tovata Production. Oi, Tovata Production, e? O qo? Ko na vanua e vasu kina o koya. O turaga tani, au sega ni vasu na Tovata. Au vasu i Lau. O Samu Turaga Tani, o J30 Biu na draiva ni Matua Taxi Base, vakabula tiko yani vei kemudou na Taxi Base mai Matua, na barbecue stall, na vakalevu na dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dou tiko na ratou soqosoqo. Oi. Ia, o, dua na ka au kaya tiko mada ni sa kauti na kauta tiko i na koya e dua na nona ulubale me rawa ni vakararawa tiko mai kina nona. E sega ni ka vou. E sega ni ka vou beka vei rau ya. Io. E vei au e sa matau tu. Da tiko e so na lewe ni vanua tiko, ra gunu yaqona tiko. Io. Ira qai lako tiko mada na lewe ni gunu yaqona, sa na ituvatuva ni lako mai. Io. Sa tu, e? Sa tu. Io, na keitou gunu yaqona tale ga mai Kaniga mai cake ya. Dua na tavalequ qo, o koya e kilai tale ga o koya vei iratou na mataivalu. Right. Io. Koya keitou gunu yaqona tu qo, au sa cakacaka tiko tu. Koya na gauna keitou na vanua, keitou sa lako tiko kina keitou lai suasua. Dua tiko ga na vanua. Right. Keitou sa qai vakilakilakia tiko, e yali na gauna cava. Ia na vanua me curu mai kina, me keitou curu kina i tuba. Right. Dua tiko na matamata ga. Right. Ni sere tu. Keitou sega ni kila e lako vacava. Qo sa tia. Mataqali vaya. E, mataqali vaya, sa cakacaka tiko o Rote. E tiko. O koya, na vanua ya, baleta au sa vaqo vei rau, vacava tou qai gunu yaqona ga vavinaka ni Vakaraubuka. Right. Baleta ya ni sega na cakacaka ni Vakarauwai. Ni qo, kevaka gunu yaqona Lotulevu na vakacabe siga. Qai dau tolu na kaloko sa yadra tu. Dua na vakacabe siga vou. Sega, baleta na cakacaka. Ni so vei keda sa da gunu yaqona tiko qo, sa da cakacakataka tiko yani na cava, na style ni dro cava, na gauna cava. E so mada ga ko ratou mai makoi kilai tu na dro na gauna ni tauni uca. Right. Uca bi. Io, me uca bi sa tu na uca, da sega ni vakabauta me ra lako. Io. Ra lako. Koya ya, tavalequ ya. Keitou sa vakaraica vaqo, e lako vei na tamata qo, ni koli ira na davo tu vaqo. Right. Ra dua ga e takoso vaqo, cici na koli. Io. Se cici vaqo. Io, dou sa kila rawa na vuna ni nona lako i vei? Ni so jeli. O, io. Ni qo ko koya a trial vana ovisa. Ha? Mai Labasa. A leqa. Mai, mai, mai. Ni trial vana ovisa mai Labasa. Io. Sa ka kece sa curu. Io. Na lawaki e tiko vua. Io. Na ka taucoko e tiko vua. Io, e leqa. O. Na balavu ga. Na balavu, e? Sorry, na balavu. Na vava sini dua tale ga e rau tiko. Sega, na balavu ga. Oti ya mai trial vana fire. Io. Ka kece pasi kece. E bibi sivia. Au sa lako mai ya, sa tu mai vei ratou mai, keirau mai sota tale vata kei S, o Sailasa Vinako. Right. O koya sa tu na gauna qo na fire. Sa yaco tale tu o S. Sega, o S, dau kacivi tu ga vei S, e? Io. S, S, S alphabet. Oh, io, okay. Sailasa. Mani tukuni sara tu, Vina, o koya qai mai cakacaka vakadaunibokobuka. Qai tukuna o koya, sa wananuma sara na siga koya daru sa tereni tu kina. Ni keirau sa saga ruarua. Sa qai mai rawata o koya. Sa dina. Au sa vakanuinui vinaka vei ira kece na liga ni veiqaravi tabana ni Bokobuka. Io. Ena itavi levu era dui qarava tabacakacaka ni lawa, era sema voli mai na yakavi nikua, ni o ira qo era vaka na veivanua eda tao kina o keda, era qai dau tu kina. Rista tu na nodra bula. Io. Io. Ke tukuna tiko vei keitou na siga na yabaki sa oti, vata kei Maiki. Vaka na kukua ni tukuna, au dau vinakata o yau mo dau veiqaravi. Oi. Mo vakabula, kila mo ka me yaco dua na leqa vaqo mo veivueti. Hero. Kena ibalebale o koya, kevaka me sa na caka e dua na kama, ni sa na tara toka na 225. Kora, kora. Na cici vakatoka ga na hose ya. Vaka na vanua sara ga na bi on tu mai kina na yabaki. Sa kora na ka ni, ka kora tu mai vakamacalataka na ka ni tabana ni Bokobuka. Tabana ni Bokobuka, io. Na vacuum cleaner. Io. Io. A wai ga koya. Sa ko dua ga na polo ga vaqo, viritaki na vanua ni kama vaqo, ka cavuta. Ko me tori ga vaqo, viritaki na. Ko mataqali sara ga qori. Ko mataqali qori. Ko mataqali qori. Io. E a cici vasa tolu kei dua na iVola Tabu. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas. Waqarabula. Celebrating 90 years. Tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena yakavi vinaka edai. O koya sega na nona lawaki e mate, o yau Mika Qalobula. Io, Makara Sekaseka qo. Ei qo Dems. Vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years. Sa vakanuinui tiko yani vei Samu, drau qiriti koya me mai pikitaki kemudrau, matai ni gauna me na sevutaki kina na nona laiseni vei kemudrau na bogi nikua. Vakadua. O sega, baleta iko na cakacaka, qiriti koya. Sega, baleta iko na sega ni vodo vua na tabaloki. Sega, au na vaqara ga na noqu ilakolako vodo na public transport. Oh, io, vodo ga na basi, koya tani ga, koya sa full. Sa full. E full cava, FULL. Vakabula tiko yani vei Samu ena veivanua ena tolo ni gaunisala cava ni sema tiko mai kina. Dou bula vinaka na Tabaloki Transfers and Tours, vinaka vakalevu na sema mai. Matua Taxi Base mai Nabua, Vaivasu, J30 Biu, kei ratou kece sara na nomu ilawalawa. Vakabula tale ga na Tiko Kece Taxi Base, vakabibi ena kena base mai Nasese. Dou bula. Vakabula tu na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka edaidai. Nikua tale ga mai qaravi kina na nodra marautaka na luveda ena Nasinu Gospel Primary School na nodra inter-house. Sa dina. A qaravi na HFC Bank Stadium. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece ragone, vakabibi na veikoronivuli duidui. Right. Ratou mana, last term. Last term. Right. So na veikoronivuli na qaravi tu na wasewase ni vuli qo, so sa qaravi oti. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone. Ena nomuni vakaitavitaki kemuni tiko na veiqito eso ka qaravi na noda veikoronivuli. Cava na nomu raici na nodaru turaga taucoko? Au vakasarava toka na itaba biuta tu mai. Au rogoca vakalailai ni yali qito tale mai na timi ni. Io, io, io. Red wine. Au sa vaka. Red wine qori na sava ni yaqona. Ma timi ni Red Water. Oi, Red Water, Red Water. Io, ya rau combine na timi na koro, na yaca ni timi na koro na Red Fish, i Kadamu. Vata kei na matatimi ni Nakawakawa, na yaca ni timi Waivure. Right. Ko Nakawakawa, na wai droka era vure wavoki, batabata duatani sara. Isa dina. Sa vakayaca tu kina na timi ni Nakawakawa o Waivure. Rau sa qai combine, sa qai yacana rau kina na Red Water. Oi. Red mai na Red Fish, Water mai na Waivure. Waivure. Yes. Sa dina, sa dina, sa dina. First, first, ko talatala tiko na macawa sa oti ya. Oi, first. First, first sara ga qai caqe vaqo mai na mata, luvata na nona vava. Volesu sara me luvata na nona toro. Okay, oi, ko ma tu qai. Ia. O cei me qai sauma na loan? Io. Ke o tiko yani ya iko, ke o digitaki mo a qito vua na timi ni Bua, rau sota kei na timi ni Cakau na macawa sa oti. Io, mai sa ra digitaki oti na timi. Io. Okay, tou tabana wale ga ni lako ga na livi, ke raici au tu qo, ni gone me lai sarasara. Io. Sa yaco yani bati ni rara, sa lutu mai na timi ni Bua levu, tovolea na timi ni Bua ni marama. Bua ni marama me taluva na, a lako mai keitou mai marautaka tu dua na ka na macawa sa oti, me maroroya tale na matatimi ni Red Water. Right. Na bilo ni challenge ni Bua South rugby. Au vakanuinui vinaka, vakabula tale tu ga vei Miau, Lucio Tauvoli. Bula, bula, bula. Kei na Dou bula vinaka na Vuaku, e? Ia. Ko ratou Vuaku qori. Io, Vuana. Sa qai caka tu na qito. Io. Sa dua na ka na kena sagai tiko me valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. Dina sara, dina sara. Me ra vakaosotaki na, me ra vakaosotaki na cauravou, ka me vakabulabulataka na veiwekani. Right. Ena tikina e rua o Wainunu vata kei Kubulau. Sa dina. Ena sotasota qo. Qaravi tiko mai Ratu Luke Secondary School, na qito kece ya ni veivakarautaki. Ko na nomu itabana au sa qai resau kina na koronivuli ya, Ratu Luke. Io. Dou tukuna ga na, tukuna ga o koya na gone ni tou dau veisamai tiko kina vosa ni kena i Dins. Io. O Ratu Luke ga o Ratu Kadavulevu. Dei. Dredre Ga Me Ratu. Io, vakabula tiko yani vei iratou na All Boys ni RKS, sa qaravi tale ga na macawa sa oti, siga Vakaraubuka, na vakaciri salusalu. Oi. Mai koronivuli mai Ratu Kadavulevu, ena kena marautaki tu na bilo levu ni Dins, ena kena kau sobu tu yani e Ratu Kadavulevu ena yabaki oqo. Ko na o ratou na lesu mai ya, ko ratou na coqa mai na daru na siga Vakarauwai ya. Ratou lesu tiko mai na soqo levu ni vakaciri salusalu ya. Koya qaravi tiko mai RKS. Oh. Kena ibalebale yaga meda na qarauni keda vakavinaka, sa rai vaqo ni tu chat group na siga ya, vakabibi vei keda na draiva. Na Tabaloki Transport Centre, sa tukuna mai India. Boys, qarauni vakavinaka na draiva. E levu ra draiva tiko na bogi nikua. E Era mateni tiko. Mateni. E ga meda na qarauni keda vakavinaka na draiva. Baleta so na gauna, o iko donu tu yani. O koya cici tu mai, e cala tu mai. Vakataki koya, e? Isa. Mai nona wale o Bia na Samunidawa. Ni mateni tiko yani, o koya cici sobu tiko yani. E vakataro mada, ko na mateni na Bia. Yaqona ni vavalagi, vata kei na mateni ni yaqona. O cei vei rau qo, ko me mateni rau, mateni rau. Vakalawa na yaqona ni vavalagi. Yaqona ni vavalagi. E yaga tale ga me na caka na lawa, e mada noqu rai, na yaqona ni Viti. Ko tale ga me dau bula. Me dau bula koya? Io. E vakalawa na noda vanua, yaqona ni vavalagi. Ko mo qai butu suasua rawa ni mo qai lai butu, mo qai lai dabe vana. Taketaka sara tu ga koya na duru, e? Koya na ka ni butu kalaci vata kei na siviti biriki. Right. E vaka matamu tale ga sa na koya tale tu ga bea. Io. Koya ga koya matani lero. Io. Koya ga koya na waipa vata tale tu ga matamu. Koya ga koya tale na taka mai, koya na boy vasu ya, koya yaqona sivia tu mai. Ni sa tarovi vana checkpoint, ni sa tarovi tiko ratou, ni sa mata, ni mateni tiko, ni kila ratou, sega qo, gunu yaqona ni valagi. Me breathalyze taki. Iko yaqona tu e na tubuna. Qai breathalyze taki. Nona breathalyze qo. Kena vakayakavi pasitali miki. Ko gone, e nona sega na nomuni tukuna mai. E rau, e dodonu me na vakalotaki tale ga mada ga na vakasama ga, vakalewe ni vanua. E dodonu. Baleta e so tale ga na coqa e tu, e so ra yaqona levu. Na rau na vanua qori matua. Ia. E dua na turaga, o koya na ivuli qo, o koya ulu na qo. Ko nona sasaga tiko na me. Me raica vinaka na gaunisala. Me raica vinaka na gaunisala. Yaqona. Ni yaqona. Right. Io. Ko lako toka mai ya, ko donumaka sara na yanuyanu, se bera na yanuyanu ya. Na roundabout, e? Io. Dua na yanuyanu toka mai qo e muri. Io. Ko na ko cabe sa qai taqa tale tu, musuka koya ko na kani, ko kani, ko na arrow, ko na sign tiko ya. Right. Musuka koya, koya sa qai votu na kena ka, sa qai mai taqa tu ni kina mo ko na motoka ko cake. Yaqona. Yaqona. Io, ia, dua na ka ratou na cake mai Viti. Ei, ui. Tata tu ga vako, sa sega ni. A vakacava tale o se draiva taka? Ia, sega, me na qai ratou na raica na tabana ni gaunisala, LTA, ra vakabauta ni vakarorogo tu, ke rawa ni caka tale ga e so na lawa, buli tale ga e dua na lawa, me baleta, me vauci keda na dau gunu yaqona vakasivia, qai da dau draiva. Na Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas, celebrating 90 years. Sa vinaka ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola walesi mai na yakavi ni siga Tusiti nikua. Right. Marautaki tu na itavi duidui eso eda dui qarava, so na gauna qo era vakila tu na batabata. Dina. So era vakila tu na momosi ni yago. Dana. So era vakila beka na gauna ni qito. Right. So era buturaki. So era coqa. So era mavoa, so na mavoa makawa. Vakila tu na kena mosi na gauna qo. Draki qo, e? So na vakila tu na mosi ni duru. Ena dua beka na qara butuka. Right. Qiavuki beka na yavana. Dina, dina, dina. Ka ra ni vakaleqai koya, ena vakila tu na mosi o koya na draki qo. So tara, right, right, mosi na dakuna ka ni colacola. E, ka ni colacola. Dina sara. So e calidi, e. So na ka ni veivuke kina. Unfit mada ga. Io. Da rawa mada ni vakila kina na mosi ena draki qo. Donu vinaka, au raici kemuni tiko, nomuni tukuna na buturaki, kemuni turaga vinaka, kemuni buturaki. A tu qo qai buturaki. Kemuni na yagomuni e sponge. Bau vinaka cake na panike ke waicala. Io. Na kequ rabaraba, kevaka buturaki, sa mamare tu, e. Kevaka sa rabaraba mada qai mamare. Ni sa na ka. Io, ke sega ni o buturaki. O kemuni na baleta o kemuni. Tamata vinaka ni o bikai. Ba kemuni ni turaga levu, e. Ni o koya e turaga levu, ena sega ni vakila na mosi. Bounce keri. Baleta iko ni kuli na vavaku. Kuli na vavaku. Au, i, kemuni au qori i mataqali tiko na, ko na siga Vakarauwai South. Au qai. Qo e dua na mataqali sa qori mataqali tale. Io, sega, au qori tiko na. Ya, dua na veivakakorokoro i vakarerevaki sara ga. Ni nona veiqaravi ni veivakaleci vei ira lewe ni vanua. Lesu tu mai na koro. Nona bibi tu mai na koro. Vakarauwai, na siga Vakaraubuka, au suka kina na cakacaka. Au lako e dua na soqo vakacegu tu mai na dama. Loma ni bai ni 3 ki na 4, sa levu sara tu ga na mateni era veiciciyaki tu i gaunisala, vakabibi ira na draiva. Io. Ia, rai ga vaqo sa au raica ni sikinala ga mai sa au raica vana messenger. Sa yadra mataqali. Message qai ni vei koya, dua o. A lako sara mai na message. Keitou vodo rawa mai kina. Keitou lai drop. Mataqali lailai. Mataqali lailai. Na veiqaravi qo na va PSV ya. 4 na kaloko. Oti a Vakarauwai. Qai gauna ga ka kina au sa message rawa sara vei mataqali sa lesu mai na koro. Io. Nona gole tu ga mai, matai ga ni taro vakotaka mai mataqali. Se vo levu tiko na yaqona qori. Ia yaqona keitou gunuva tiko yaqona mai koro. Mai na koro. Sa. Sa mai. Me yaqona, me yaqona mai na koro, me yaqona tale bibi. Cunningham qori se. Cunningham. Cunningham. Tini ni Cunningham. Lai dabe ga vakalailai. Sa raica ni sa tekivu cuva tiko ni. Cuva, io, io. Sa kila sara qo na wawale ni veiqaravi qo. Me dua tale. E cava e vei na cuva? A? Sa qai lai kerekere o koya me sa lai vakacegu toka ga vakalailai vua na. Ni o sa kila ni o sa sini, baleta na vakaulori, o sa passenger tiko. Ni o sa kila ni o sa oca, mo cegu. Vinaka vakalevu tamada. Sega ni vakarua ya. Noqu sa i maka mai na mataka lailai, na 4 na kaloko. Mai vica tale noqu job i base. Au mo qai cici sobu na koro. Nona qase gadreva tiko me veisiko vei dua na nona weka ni veiqaravi. E vakavuvuli tale ga. Right. Tiko i Tacirua. Kerekere mai o koya meu cici yani meu ratou lai usa mai. Take off sobu mai au na koro, 6 na kaloko mataka lailai. Qai 7 na kaloko sa davo mai na koro. 10 na kaloko keitou biu mai. Oti vinaka. Take off mai. Si na koro. Tacirua. Gunu yaqona. Carobi, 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 veimama na 3 kei na 4. Tatau. Na koro tale. Na koro, gunu yaqona. Gunu yaqona qai koya qase meu keirau gole mai tiko na vakabula tiko yani vei Master Vito, qasenivuli tiko mai na Saint Vincent Primary School. Qai kerekere o koya me lai drop sara vakadua i Natovi. Maca i vale. Natovi tale. Keirau sa vodo, sega ni bera o koya. Vacava, dua tale na tanoa. Dua tale na tanoa. Lai dua tale na tanoa i Natovi, keirau lai gunu tale i kea. Va tale na neirau taga, sa qai cici yani na message. Na coqa yaco na daru. Vakacava mada? Ia. Mai. Na rorogo sa na solia tu na ketemu ni sa levu kina na wai ni sa cici tu yani, qai ke gaunisala, hump kece vaya. Ia. Sa na. Io, ni sa sega vakadua na italanoa qo, sa gunu yaqona, gunu yaqona, sega vakadua ni mo rogoca me kana. Sega ni kana. Sega ni kana. Au ni gunu yaqona, au sega ni dau kana. E qo na keiwai. Baleta na e duidui tiko o keda. Qo na kete ni tamata. Io. Qo na kete ni maqe. Sega. Ni da vakasamataka ya. Io. Iko tamada levu mo sa na gauna qo mo na qarauna. Vei keda na dau gunu yaqona vakasivia. Io. Me da qarauna. Me dau vakatawa na vinaka na keteda. Io. Au sa kana vinaka sara ga na mataka lailai. Se bera ni keitou biubiu mai na koro. Katalau kana. Au sa, baleta au sa kila tu o yau. Talai lava. Vei keimami na dau gunu yaqona. E keimami sa kila na toso qo na gunu yaqona. Ke malemale mo foundation tiko qo. Alright. Toso mai ya, Tacirua, Tacirua, na koro, na koro, Natovi, vuka yani na message ni mai vale, na tawa. Na nomudratou de o yau, vacalaka ya. Baleta ni gunu yaqona, au tiko mai na, au tukuna, au se gunu yaqona, na sara tu ga ni gunu Natovi. Aisa. Biubiu mai Natovi na 11, yaco mai Nausori sa vuka yani na message ni mataqali Marika. Dua na nomuni job tu qo. Na rere. O qo, levu na yaqona. Io. Take off mai ya. Na rere tale. Vica na bilo. Au sa vakila na yagoqu niu sa oca, e. Au sa tukuna maka, au sa kerekere, au sa davo mada va na lori. Ke sa maca na yaqona, dou qai vadre tiko. Mai davo lalai. Ratou qai gole mai rau na veiwatini ya. Qu usai rau na rere. Noqu usai rau na rere, au sa fresh tale mai. E sa na kena cakacaka mo cegu. Cegu. Fresh mai. Sa yaco na rere, na rere. Vakaituvatuvataka, ko vaka iko tukuna tiko ya, e? Drop na rere, dua tale mai na noqu job na rere. Kani game tale, vica vata. Io. Baleta ni na draiva yaga mo na cegu. Cegu vakavinaka. E, na PSV, na lawa ni nomu draiva va PSV, 13 ga na aua. E me ongoing tu ga, e. 13 na aua, cegu na nomu draiva. Cegu vakalailai 8 na aua, 13 tale na aua. E vei ira na full time drivers. Ko qo sa tara qo sa mela. Sega. Ko ya ni full. E, ni full. Ke baleta ka kece ga full. FOOL. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Ia ni bula vinaka tale mai na turaga na marama ni sema tale tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka kina vakalevu vei ratou na itokani ena vuku ni tou mai dabe vata tale tu na dua na gauna balavu. Sa mai tomani iratou tale tiko na vuku ni program qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia vakavinavinaka tale tiko yani vei iratou na cauravou lewe ni timi ni Viti ena vuku ni qito vakayacori tu ena noa. Ra vakarautaka vakalevu ira na vakabibi ena noda vanua, ena noda veitokoni ni timi ni Viti. Right. Ena nomudou lai qito kei na timi ni Canada ena vuku ni semi final ni Pacific Nations. Donu. Da raica tiko ga na kaukauwa ni qito dau vakayacora na cauravou. Right. O ira tale ga na gone, era mai laurai tale ga vei ira. Ra vakamuri tu na veimataqali qito ni vakayacora tu, e? Dina sara, dina sara. Macawa sa oti au tu mai vua na nona itikotiko tabu mai Cunningham. O, e sega ni rawarawa. Na cava? Au sega ni rawarawa na nona itikotiko. E poti levu. Au vakabula tiko yani vei Vasu, J30 Biu. Kevaka e dua na gauna ni galala ni qai kauti iratou na nomu timi, o ratou na Tovata Production. Dou gade mada. Dua na ka au sa raica vei iko, iko vaka mo sa volitaki keitou tiko. Au sega ni mai volitaki kemudou. E dua na product kavu ya. Na dua tiko na nomudou, dua na nomudou isoqosoqo. Na Tovata. Ni rau sa sota vata, sa rau coqa, Vanua Levu vata kei Lau. Sa yacamudou Tovata. E matata tu mai ni vakatekivu ni buli ko vuravura me yacova qo na veiwekani ni matanitu veiwekani. Ia vakadua le tolu. Qai vakadua le tolu. Io, ni dua sa sota o Tailevu vata kei Lau. A cava sa cadrau? Tau. Alright. Ni dua sa le tolu, ni rua na kai Vanua Levu, o iko, Samuela tu, turaga tani Isau, qai toka i lili, toka i loma o Vasu. Dou qai toso vavolekati vata, dou gunu yaqona. Dou gade vei turaga mataqali mai Lomaiviti. Au sa kerekere bibi. Rogoca, sega ni rawarawa na nona ba. Alright. Qai tiko mai kea. Tiko mai kea na yaqona mai na koro. Mai na seda. Mai na seda. Oh. Alright. Ni o mataqali qo ni dodonu me gunu ga vadua. Koya gunu varua. Dua na gauna ni taki. Baleta ni mena. Right. Au ya kerekere tiko ni vei Jiveti Biu, kei kemudrau na ilala ni Tovata Production. Dou gade. Vaka me tou lako vata na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Sega, sega, na vu ni kena duidui qo. Ni gauna kemudou dou lako kina, right, au dou osooso. Kena ibalebale, na cava iko osoosotaka? Veiqaravi na draiva ni taxi. Tou sa lako ga. Alright. Veiqaravi vakavanua. Tou lako ga i ura. Tou caka ga ni loma ni taxi. Caka loma ni taxi. Ni vinaka Tia, ni vinaka vakalevu sara mataqali na itikotiko vinaka na nona itikotiko. Era ni lamau tale ga na matasere ni Dredre Ga Mo Cegu. Poti levu. Au qai calata ga ni vale ni ratou karaoke. Oh. Ratou karaoke tiko ratou na mai ka kece. Qai sa cani au sa oti 12. Au tukuna mataqali. Vinaka tale ga, vinaka. Mataqali. De roboti kani game taucoko na domo. Mataqali, se qai oti sara ga qo na karaoke. Qita se bini tu ga vaqo. Io. E keirau le rotu ga keirau. Sa vaqo. I mataqali, e rawa tale ga na karaoke, o na sere va gospel. Voleka me keitou karaoke, ia kevaka. Ia so na ka me da dau cakava tu, me saluwa keitou ni gone yaqona. Io, saluwa. Au sureti kemudou tiko, dou gade vua. Vei mataqali Mari. Qori mo koya me veisureti mai, o cei o iko mo sa veisureti mai, o koya. O koya na sega ni rawa ni doudou na gusuna vua na gusumudou. Vacava me gusumu vua? O koya e vakadewataka tiko mo koya vei au na siga. Dua na gauna mo dou gade mai, io, gade mai. Au sa mani wasea tiko yani qo vei kemuni. Na kerekere o Maka mo dou gade. Mo dou lai tovolea mada na yaqona mai na seda. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na marama tina, vakavinavinakataki na nomuni vakabutara tu na veiyakavi totoka. Ena noda veivalenikoro taucoko sara. Isa, o ira qo era dau yadra ena mataka lailai, era matai ni yadra. Era iotioti tale ni moce ena veibogi. Vakavinavinaka tiko vei ira na marama tina. Ni kalougata vei kemuni se bula voli na marama na tinamuni. Dina. Ni se kunea na loloma dina vakatina. Ni maroroya sara vakavinaka na marama tinamuni, ni qarava vakavinaka na veiqaravi ena vuravura oqo, e lekaleka wale. Oti sa na mai yali o Na, da sa na mai tu vaqo vakataki au, vakataki Mark, o Dems vinaka se bula tiko na marama na tina. Na lomana sara vakalevu, baleta na cava? E dua ga na tina mai vuravura oqo, na watimu era na levu. Sa vacava, Tubuna? Dina sara. Right. Na itukutuku bibi, veivakananumi kina vei keda. Vinaka vakalevu ragone na vuli, vinaka vakalevu vei keda na itubutubu na tokoni ira tu na luveda. Right. Ena iotioti ni wasewase ni vuli qo. Vakabauta ni wasewase ni vuli bibi. Right. Vei ira na gone. Tatamusuki kina, ka vakabibi vei ira tale ga na luveda ena tertiary. Dina sara. Vuli torocake era sereki toka na gauna qo mai. Tamai, au dua tale ga na ka au via vakaraitaka, e. Veivakananumi tale ga vei kemuni na tama na tina, e. Right. Baleti ira na luveda ni qo na wasewase ni vuli e bibi. Dina sara. Levu na veitarogi bibi e na yaco kina. Veivakananumi ga vei kemuni na gauna ni vuli qo, vica na gone. Au sa dau mai vakasoburi ira tale qo i loma ni tauni, ra vodo bus ride tu. Eratou lori qo, eratou primary school kece na gone qo. A sa rauta tu na 10 na kaloko ratou tiko kece mai Koronivia. Duidui na koronivuli. Ia ra bus ride tu. Au veivakananumi ga vei kemuni na itubutubu. Donu vinaka. E dau vakamacalataka vei ira na luvemuni na bibi. Right. Ni vuli, na cava na yaga mai vua na vuli, e? Donu vakavinaka sara. Na vakavinavinaka levu na bula ni veikauwaitaki, na loloma kei na veinanumi. Talanoa tiko Mereoni. Mereoni. O mata. Io, Mereoni. Right. Talanoataka tiko o koya ratou a lako sobu na ilakolako me ratou gole vaqo na Kings. Me ratou gole sara i Navalaba. Isa. Dua na soqo a lai qaravi kina. Weekend sa oti? Io. Mani yaco yani qai mani lai leqa na nodratou basi. Donumaka sara ga na koro o Bucalevu. Se kabukabu na matanivanua. Se kabukabu, tukuna o koya dua na ka na nodra vakadrukai. Ni gauna e ca kina, lako ga mai o turaga ni koro, mai taro, cava e leqa, tukuni ca na basi. Kauti ira na vale vakoro, ra lai tu kina, sa ra qai tabe mai na lewe ni koro. Na lewe ni koro. Sa dina. Ra kauta mai na ti, na iconi ti. Takitaki yani me ra lai vukei. Sotavi kina na nodra gagadre, ra katalau. Right. Na wekada ra vaka. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na lewe ni vuvale mai na Korotubu. Na koro vakaturaga o Bucalevu, dou sema voli mai. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi. Ena itavi sa tu me na qaravi. Donu vakavinaka. Sa na mai cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu, noda bula ena veisiga da veirairaici, da bulataka tiko ga na noda bula, da kilai tani kina na kawa iTaukei. Na mai keitou tale na yakavi ni mataka, Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Qo Bakras Kiseka. Qo Demis. Ni vakacegu vinaka. Ni moce.